ko e katoa ngai ni o ku kau whakatahai e hau eki ako tutuku ai ako maalunga Liahona Saineha i he katoa ngai o e aho o e ako anga kai umaa foki i hono taritari o e kau wholau ko e hau eki ako tutuku e ako angani o nau lava mai me tua pule anga kamata pe me fisi ha moa kai umaa foki angai whanua o e Pasifiki o atu ki Australia ki he kontineni tlahi pea me foki New Zealand ia wakai ko hi ko kamata ke ma o mai hono no fo'i ai ngahi teu mo whakahoko e ho eki ako tutuku mo e to wako i he ako maalunga Liahona i Tonga ni pea mo Saineha e fia ko hi ko e teu tangata koe ni ai ako maalunga Liahona hoko ai ni ihi ko e kau whalalaanga ko e pisope i he tauhi o e kai ngalotu i he ngahi kolo mo e ngahi woti ai au ki ai ni ihi o hoko atu i he ngahi la Tongatapu ai siasi pea umaafo ke pakai ke kau wholau me tua pule anga ai a ko nau kau i he whakaafe o e aho koeni whakawhiawhia ai lawei ko e Egg Minister o e potngau tānak pangaho mai pea mo e kastomu umaafo ki ai eiki palemia o Tonga ono po Samuela Akilisi Pauhiba iai ai wakai ko e Egg toko ni palemia ono po siao si somaleni ka ko hai ha koristu tuku eta e fia ko e mavava o e aho ko e ni he kunau foki ki api ai api tuku ana i teu ia i ki nau tolu i he mama o e ilo pea umaafo ki ko e teu tangata i he mo ui lo tolu ia wakai ko e hau eki whakaafe o e whare alo kai umaafo ki ai whanua e mau malie kai tu utai ha ele a ena afifio i Liahona ko e tahine princesi ko Angelica la tu fui peka Tuku'aho aya o ko taitari e Kerry Lavaki fa fofonga e Palestine e kawa ko tutuku Liahona Saineha se misika kai pefo ki he afio anga aya o ko ia vakai ki he tunga ko ia o e nau teu ko e fia ka ko fia ko e aho whakakoloa koe ni kua usia e he ako maalunga Liahona mo hono hoi ki ako tutuku io ko e taimia o ku tatangia ia ifi palasa ai kolisi pea o ku we ia loto ke mawhana ki nau tolu ai hau eki ako tutuku i Tongani pea momolina ko e lanu foki o ku whai teu ngā aki o ki kai ko e akau pe ne ma ui mono tauhi o e musie ka o ku kau ki ai pea mo e teu ngā o e hau eki ako tutuku taine Princess Kalauni Princesses nai takala Tuku'aho nunia o ngongo tau me mo enele o ngongo tau me Hawaii mai no pe foki ko e ongo whai ako tutuku i e ngawe he pule anga ko e teu tangata ia ako maalunga Liahona io ko e lano mata e i he tuokonga kehel mata malohi ai lan mata vai lan mata mamange ke hului ai aho whakawhiawhia koe ni wholani mau ko whakahoko pea me he haueke ako tutuku i Tongani lahi foki ke teu i ai ngahi pale mo e teniti o e ngahi mea toko ni o whakawhi iki ai tahape e a mai ki Liahona ai ako e whakahoko ia he ngahi tok wako ko ia o e ako tutuku tatau pe i e tok wako ki mui ni mai kai umafu ki ngahi tok wako i e kamata anga o e ako anga ai whanau mo e makapuna ko ai manatu ofa ko i ko e whakahoko whatungia lahi foki ono kau ngā ue pe au kei whakahoko ai pe mo e ngahi polo kalama tatau i ako maalunga Liahona o a mai ki ngahi ahoni ko e polo kalama whakamafola lehanga tonu o ko kau whakatahai pia mo pase mata vi tau ni sila ko kore pe ke whanga he tala malo whanua ka te whamatala ko ini me he api ako maalunga ko ia ko Liahona ai sias ko ia o sisu kalai se kau manune ngai aho ki muni pia mo katoanga ko ia o e ahoni e whatongai ko tola he kau whakawhi ko kau koristu tupu mo
Kau me mi pa ko sia se su ka lai se kau manu ning a ki muini me to preanga pe pe ki kai nga tonga ke pe ne na lava mai e ka tanga hi whakalauni ka kuna ke i tonga ni una e apia ko malunga ko Liahona he ahon ke ka tonga ko ia ka tonga i o e ko Tuku'aho ko ia Liahona Saineha Alumni pea whawhiwhia ko he te wakaya tu whiwhia matanga pea tokolahi foki ai kina tolu ko ia ko whakameite i loto mala e lawe atu ko kau ko Tuku'aho me ngahi tapa kehe o mamani na lava mai me ai pe pe foki ke ka fa fe tokolahi o ahoni ko na u na ngahi no anga pe ko me foki ai tahine ko ia ko princess Angelica la tu fui peka pe foki ki a princess sinai takala pe foki ke first lady office ko ai ko ho ai ik palestine office anti lady ko ila mara naila tikau pe foki ke palemia pe ta ko ia o kabineti pe ke ka fra ke tokolahi ko na ulo nuku i apia ko malunga ko ia ko Liahona ki malari ko ia o ahoni ai ko Tuku'aho ko ia Liahona Saineha Alumni el ko ka no pet century ko sekretaria e me pot ngai ko ia ngawe falot fonwa pe hono hoa pe ke ka fra ke tokolahi ko na i ahoni i apia ko malunga ko Liahona ke whahoko ko ia ai katoanga malari whiwhia o e aho. Pea ke lawe i whoki ko e apiako ko ni marunga ko Liahona o tu ia i he tofia o eikino pere lavaka. Aia ko e api ko ni ko e konga i e tofia o eikino pere lavaka. Aia ko eikino pere lavaka tapang he ko e hufanga he tala malo e whanua. Whatulo watu ko e eikino pere lavaka ai ene afio king tupo wono ko tui o Tonga i he ahoni pea pe foki ki he tokolahi ko ia ai kai na lava mai me ai peitu ke kehe pea mea foki heni ai ho eki ko me fisi andi ka ko amaro andi miti ndremni misi pe foki andi ele no amara ai ko e ngofine ia o e palemia malolo fisi ko ratu se kam se mara pea pe foki heni a toti mau malanga pea mo nau tol ko ia kai ngato nau lava mai me Hawaii pe foki ke kau ko Tuku'aho tokolahi ko nau lava mai ko ia ke ka tonga fa whiwhia ahoni pea pe foki mea ko ia me he whare tau mawha ai taini ko princess Angelica la tu fui peka halaiwal mata aho pea pe foki ke a princess sinai takala pea mo Andi lady koila mara naila tikau pe foki ke igno pele habe tu hade moni koreti pe foki tokon paremia sia sovaleni mon hoa ko Fiona pe foki ke nista go ya polisi mo leipa a Tongatapu hiwa tu one toa pe foki ke ka go Tuku'aho tokolahi hange go ya ko Vava'u foriaki o kunei heni pe foki kau memi pa ko ya sia sisu kalai se kau manu ne ngai aho ki muni kai nga muri ko ya kuna heni pe mo kai nga tonga tokolahi ko na lono ko mai honi ke whakawhiwhia maalari e ka tonga ko ni ai ko Tuku'aho Liahona ko ia alumni uloto mala ai foki ai fi ko ia ai ko ako ko ia lolo tonga ko si apia ko malunga ko Liahona pe foki ki kau fefine ko Tuku'aho tokolahi ko lawi atu tokolahi na tol ko na lava mai mei muri ki ka tonga whiwhia o ahoni pea me mai pe foki tahini ko princess Angelica la tu fui peka me he whare tau mawhaka pe foki kia andi lady ko ila mara naila tikau ko hoa ia o ek palestine ofisi ratu e peli naila tikau ka me mea mai foki ki he ka tonga hi whakarauni ka une kei mea pe i tongani i he lolo tongani pe foki he tokolahi o kau whakafe ko lawe ko kau whakafe tokolahi ko kau mei muri pea pe foki ki kau ko Tuku'aho tokolahi na tau na lawa mei me whanua i kare me Amerika lahi pe foki ki New Zealand pea mo Australia pe ke tokolahi ko e me Hawaii ka inga ko e mo ko Tuku'aho na lawa mai hen foki me kau matapuri whaifatongia o e aho apa e hau mo to apuaka pe foki ki kamoto pea mo whare haakiri pea pe foki ki he kainga ki he ko ia
oku naulawa mai ke katoanga o ahoni pe te whatonga pe ai fotu fia pe mo mari ai kakai katoanga fia ko ia o aho ko e tai aho o ko whai ai whakawhiawhia pe a koe aho na e kotofa pe a whai au no area i me ko hili ka koe whakahoko i a koe ni o klau manu mo tāpua ki ai Palestini o e hawe ki a ko tutuku Liahona Saineha kai umaafo ki ai kaumemi pa o e a ko tutuku o ke ai pa mo fia ko e kau whakataha ko i ko ki nau tolu ai kaumemi pa o e siasio sisu kalai so e kau maa oni i ngai aho ki muini o ko lawe i foki o ko iai ai polkalama ai e whakakakatoia i e o wau o e ahoni ai ko e amanaki ke whai ai taritari o e ahoni e whakahoko ia e onpo se mesika ko e whafofonga o e kakai ki he whare lea o Tonga i e vainga whili whikaua ka ko e sea ia o e komiti kakato ko e taritari ko e ni i ha tu ota ai ha ele a ena a fifio pea oku fia pata ai hawe ki a ko tutuku pea ki kai whakangata pe ke hawe ki a ko tutuku ka ko e me mipa o e siasi o sisu kalaisi o e kauma oni ngai aho ki muini whakafo pito e a takai ko ia o Liahona ai o ko mahino i he tawhaki whakahake ko e tempale pea mahono nau ai o ko ia wakai ke whakafo ofa a hono sani'i pea ngāri peia pea mo e aho lahi ke taritari ai lau iafe o e kakai o e whanua kai o maa ai kainga ko e kau aahi mei muli pea mo tongani mahino pe foki i he to wako taktaha o pia hono ngahi lanu o ku tui fio ai pe ai lanu mata mo e lanu koula e ngenga koula pe ko e lanu mata mo i hina ka o ku whakahai e lanu mata ko e lanu ia o e ako anga pe o nau fia ke taritari ai tonga hono kotoa pe ai o ku iai ai wakai mahino pe foki i he tuunga koeni o e kainga lotu ko e Palestini o e siasi kai umaa foki i he ako anga ko e whana wako o e ako anga o ko nau fia nau teu ngako kai fia foki e taritari a kau whalau mei muli ai au nau wau tono mai ke Liahona o e whakamanatu o e ngahi taimi e no ke kopo o e Palestinia i he kainga lotuni i he steiki ko e ni Liahona ai o ku iai ai kainga lotu o e siasi toko mololo po te ua ko halaloto ko kahaua kai umafo ke matangi ake mo mapelu mo lau ka ko e steiki vaheloto pe ia steiki Liahona tuko ke hange foki ai ngai steiki fia ai matanga ko e tama ko pilinisia ta whakafofa au pito me a ke foki tama ko pilinisia ta ai foki pe mo e tamsi ko pilinisia tau whahau man matango pe mo e kau whawhiawat kia tekinawa o nau me at foki ki mua ki he whare ko ia tau mawha pe aku fia ma ke he foki e siasi ko ia sisu kalai se kau manu nenga aho ki muni ko tamsi pilinisi ko hoko ia ko me mi pakakato o e siasi pe ko tui o lau kawai ai siasi ko ia sisu kalai se kau manu nenga aho ki muni ko e tama pilinisi ni me whare ha mo he ofo ko hoko ia ko me mi pakakato e siasi pe ko tui o lau kawai i he lolo tongani pe he foki ki tamsi pilinisi tau whahau man matau na ne mea mai foku mo ki tamsi pe o ku ia e fia makehe i he hauan pe mo to la yang foki ai mala e i he kau kurisu tuku pe ki ngahi te pire ko ia ko no fo i he kau whakaafe kai ke ngata pe i he me mi pa se asimo kau kurisu tuku kau to la foku me kainga ke i tongani pe mo muri ko na lava mai ki he katoanga o e ahoni ai te foku me ngai whaiwa ki he polkalama ahoni pe pe foki ki ngai whaiwa me he ngai otmotu ko ia Pasifiki o whakamahino ai e tau whekau aki ko ia a Tonga
Pea mo ngahi o whanua ko e Pasifiki hange ko Fiji, Hamoa, Tahiti, pea mo Hawaii. Pea pefoki ngai o motu keho e Pasifiki, pea na mo ngai o motu ko e Melansia, o gai pe ai tau whekau ake, Solomone, Papua New Guinea, pefoki Vanuatu, kai kehe. Whakafo ofa e teu ko ia ngahi te pile, pea pefoki ki he teu ko ia kau whakawhi ahoni, ha whakafo ofa au pito, pea whiunga mo e katoa ngalahi ko ia o e ahoni. Mai no pe foki e Tonga ko ia o e aho whakakoloa koe ni tai maali e ai hau e ki a ko tutuku me a mai ai tamasi i ko Pilinisi tau whaahau manu mataongo kai umaa foki ai fui lupe o loto palasi. I he whakawha ofa ko ia a koe ni fungani aki ko e anga ko ia o hono teu i whaiteunga mai e hau e ki whawhine ngai fo i matala i sei. Ai o i he kalasi keke o ke ai ni i o ku tui whio e ngahi lanu kai ni i o ku iai pe ai sei ko e matala hina mo lanu mata i o ko e aho whakakoloa eni ko e whale o e hau i he whakakoloa e a koe ni o e teu ko ia ai whale o e matapule ke tartari ai haele a ena a fifio ko Havalins lato se kona pule ako o e Liahona Middle School ko ia o kone whakahoko ai ngahi whakatutu koe ni ke polkalama ko i ko e teu koe ni ki he whakameite ke hau e whanua pea mo e hiki o e wheitau mafa ko i ko e na a fifio pea mo e whei ilo ke hau e ki o e whanua mo e hau e ki o ngai whanua muli pea o maa foki ai lawenga monu ai ai kainga mo e kau ai mo e kau whakawhi ki he api ko Liahona. I he hau e ki a ko tutuku o ko whakamawhana maupe a e nau whiohi whai e whelongo aki pea whai ai a e nau manatu me lie ko e whawhawhonga e kakai Tongatapu hiva ke whare alea o Tonga pensimani fifita whawhawhofa whai teunga mai e lanu o e ako anga mo e poupou kakato ki e tuunga ko ia o e ngahi kato anga whawhiawhia o ko whakahoko o no foki e loto malae a manaki ke whakahoko mai ai whaiwa ma ulu me he ako loto a Liahona ako loto a Havelu ka umaa foki ai ngahi waa o ako loto e siasi pe umaa foki i he whanau ako ma olunga Liahona aia o i he teunga ke kepe ke whakakakato ai ngahi whaiwa whakameite me whanua Pasifiki whakapolinsia pe a mo e whakahoko whatungia mo tu apuaka ke ntataki mai ai whare matapule ko e aho whakakoloa koe ni ai o ko lawe i ko e no pele whakawhanua ne mea he ni e hoa tāni pea mo e o ke ni foki pea mo e mo puna ko ia maari e toa ai a ko e taha e ho e lalahi ko ia haamoa o ku ne mea fukheni na ku lawe i fukna ne mea mai ke kātonga hi whakarauni ka une ke mea peheni pea te fuke kau koristu tuku toko lahi ko nau i heni ki he kātoanga ko i ahoni pea ko lawe i futo lahi nau tau na nau i he kātoanga i whakarauni ko nau i heni foki a maopa kupu me he tala whawhonua ko ne i heni foki i he houani pea mo i kau whakawhi toko lahi pe foki ke kau mipa ko se asio si sukarai se kau manu ne ngai haki muini kai pe foki ki he koristu tuku pea whatongai foki ne mea foki heni pea mo e tō lahi ko ia o e howe ki no pere ane a whio o nau o si mea heni reo tongani ko se misi whanua Palestini ko ia o se asio tonga tawa taina o kune heni pe foki ki a whaiwhikau ko ia ka sio le ota me he sias whaka Inglani ko e mokupuna ko ia o maari e toa no hoa ko e ho iklalahia me haamoa ne nau lava mai ke kātongani pe foki a lupe hoa ko ia ekino pere whila kepa pea mo e tokolahi o e kau whakawhi ko ia whakalangilangi ko nau mea heni i he ahoni pe foki ki a viola ulakai me he leti o mo e television e Tonga o ku i heni foki i he houani pea mo e kau mhono hoa se ne ulakai me kau tau malu i ko ia e a whio
Unau heni foki he hoani pe peke kau koristu tuku toko lahe. Me tapa ke ko ia o ngai whanua muri pe pe foki tongani pe mo pita hopo ate ko e tahia e kau taki maalunga ai siase sisu kalaise kau manioni ngai aho ki muini. Whatonga e foki ai kau taki ko ia ngai siasi ngahi siasi ko ia ngahi lotu i tongani whawhi nau tau ki he programa ko e aho nika ko lawe i foki ai Palestini siasi o Tongatapu ko e kako tutuku na e ako ia i he api ako maalunga ko Liahona manatu ki he taimi ko e neungo ko Palestini siasi o Tongatapu whaiwhikau semis whanua ka ko e taha e koristutuku ako maalunga ko ia o Liahona pia ko tui ko hinga lahi e taha o kune hene hai ahoni ko hi kau ia i he koristutuku pia whatonga e whoki a whaiwhikau ko imi siasi whakaingilani kia sio le ota kune hene pe whoki kia teisa mataere ko taha ia kau whewhine tonga ma koristutuku o nofo i Hawaii ka ku i heni i he kātoanga ko o e ahoni pea pefoki kia palu Vava'u foriaki ko taha ia kau koristutuku e ako malunga ko Liahona pea nau lawe ina ne whaiwhatongia i he api ako malunga ko Liahona he ngahi tau i he kuohiri pea whatonga toko lahi e kāinga ko nau lama mai ko ia me Amerika ke nau kāinga tonga nau me koristutuku mo me mipa siasi me Amerika nau heni mea foki heni a Lord whakawhanua pea mohono hoa pe foki kia roko lui ratu te vita ului la kemba mara o kunei heni pe foki kia Cassandra Tuku'aho pe foki ki he hoa ko ia o Eigno pere fila kepa lupe o kunei heni foki mo ia pe foki tokolahi ko ia o e kau whakawhe lavinia ko hoa Eigno pere tuila kepa kunei heni pe foki ki he tokolahi ko ia o e kau whakawhe ko Lord tupou pe mohono hoa le saani tupou pe tokolahi foki me kau koristutuku pe ke kau whakawhe ke ko nau lava mai me tapa ke he tonga momuri karistu i tawake ko lawe ipe ko taha kau koristutuku o kuni heni mo ia pe mo kau whewhine tokolahi o kunau i he te pire ko ia kau whakawhe ko e teu lahi ene o ko whakahoko me he komiti o e kautaha ko tutuku whakataha pia mo e hau e kia ko tutuku ai o whakahoko mau pia e nau katoa nga i o e aho o e ako anga o whakahoko ia ke ngai wahe whanua ai o whakahoko i kai ngata pe tongani kau whai whakatau pe pia whanua ngai aho no katoa nga i mono whakailonga i mei tongani ke ngai whanua mōli pia toki whoki mai ki tongani kako ihi o ko whenapasia pia mo e o wau o e hiriwha ki kalauni o e na awhiwhio pia whakahoko mai ai ki he ngahi ahoni pia whai ai ahono katoa ngai mohono whakailonga i Havalin lato se kona ko e MC kene tataki ai o wauni mo ne mo oni o ke ai manatu ke teknau tolo ai kau pule ako kau holomua e ngā wei o e siasi ai ako e holomua eni e kau pule ako kono kau tiuta kono kau whakahoko whatongia ke nau tolo na nau whai ai tauhi o e apini ke maa mo masani pia whakaufofa pia iai mohono kau mata pule lahi ka ihe ta uni o ko whamawhana i au sia ko ia e he pule ako Havelo Middle School ako loto Havelo lavinia tau whalele ko maafoki ai kau mata pule pe ko e Palestini i he ngahi ako anga ko ia ai siasi pe ako whelawe i tono pe mo e katoanga o e aho ko e ni o ki ai foki ai amanaki ke hoko atu ai o wauni i nasi ai ai tonga ono kotoa pe mai no pe kia te au teu e ka wifi ko e kainga whakawhe nau katoa ki olunga ko e whakatu i e ko vilingia i Liahona i whakakoloa koe ni ko e haele a ena a whiwhio pe o ko wongo me he tawhaaki turiki whakatonga ai mawawa mo e toe
whakaha iai ai fia o e aho kou. Ai aho whakakoloa io he nai whai ai whanonga me mulina pia me i toke lau ki Tongatapu ki aho koe ni aho mālolo i tongani ka koe aho whakakoloa ia ke ako maalunga Liahona mohono hau e ki ako tutuku. Koe mokoi o ena a whipio ai o kona ha ele mai fia mo e whakawheta i ai kakai o e whonua ai kau me mi pao e siasio sisu klaisio kau mao ni ngai aho ki muini ai hau e ki ako tutuku o e ako anga koe uhi koe whinangalo mo e mokoi ai na a whipio ke na ha elea ai katoa ngau e a koeni. Koe tu i o Tonga ai tama ko tupo wono koe whakawhi iloa ki mea se misika kai umafo ki ai taki o siasi. Ki he ena a whiwhio ai tama tu i o Tonga ai tahine kuini o Tonga koe whakakoloa mo e whakahistoria koe tūkunga manatu meli eni me he kuohili me he lolo tongani ke kahauna. Koe ha ele a ena a whiwhio ka elea ai a whio anga e hiki ki ai ai tau mawha. Ka koe whakahoko whatungia o kulau manu mo tāpua ki ai. Koe lava ia ai whaswhawhonoa pia kamata lewa e prokalama ko ia tau mawha o e aho ai e ko awhio e na awhiwhio kingi tupo wono me tahine ko kuini Nanasipau'u i hona awhio anga i he whare ko ia tau mawha pia pefoki ki he whare hoa mohe ofo pia pefoki ki he hoa ko ia o Eik Palestini ofisi a Handy Lady ko ila Mara naila tikau Be whakilalo ke tau lot. Pea e kamata ki ai lotu pea toko hoko atu ai porokalama ko ia o e ahoni ai tokolahi whoki ai kauwhawhe tokolahi anga pito i hero tongani ko nau mau ka nau ngahi nofo anga kalawe ko tokolahi ki nau tolu ko ka inga tonga o nofo muri ka ko nau i tongani he taimini ke ka tonga mau inga koe ni ai Liahona Saineha Alumni. Whafu ofa whoke e teu koe a kau whakawhi pia mo e teu atu ki he houa koe a tau mawha mo e porokalama koe a koe ahoni koe fia pia mo e whakawhetai i he kātoanga koe ni pia tokolahi whoki o e kinau tolu koe kau muri o unau i heni peke ka inga tonga ko ia nofo muri unau i heni whoki Our eternal Father which art in heaven, kau fusi we express our love and gratitude for the opportunity that we have to be here today to celebrate the coronation and also the Liahona Saineha Alumni. We thank thee, Father, for thy Son, our Savior Jesus Christ, for the atoning sacrifice that he has done on our behalf. We thank thee, Father, for thy love, the investment that thou hast invested on us, thy sons and daughters,
of the isles of the seas. We thank thee for our King and Queen. May they know our love and our support. We sustain them. We are grateful for those who went before us, the sacrifice they have done, that we might benefit from their sacrifice. We're grateful for the food that has been prepared, and we pray for those who spend time and energy preparing. Again, we express our love to thee and thank thee, Father, for all that thou hast blessed us with. In the name of thy Son, Jesus Christ, amen. Koe lotu kamata ia oe taumafa koe oe aho whahoko tia e Palestini Samsoni wasila a pea ko hoko atu whoki a e wau ko ia oe taumafa pea pe whoki ke kau whakawhe i ngahi tēni ki o nau mau wai ki he hoko atu ko ia a e mau mea tokoni i he porokarama ko ia ahoni. Mai no pe foki e iai ai toenga e polokalama ai a koe talitali e whakahoko ia e Palestini o e kautaha ia ko tutuku Liahona Saineha Alumni po se misika pea kalava ia e hoko atu ai pea mo ene whaiva whakameite ke hau o e whanua ai tamatu i o Tonga mo e tahine kuini o Tonga. King Tuku'aho. Tap mo mahina ko tu Vava'u. Queen Nanasipau'u. Tap mo Princess Kalauni. Tuku'aho o Galala. Pe mo Princess Kalauni sinai Galala. Tap mo Princess Kalauni. Mai whare o hao moi ofu. Tapu e moi Palestini ofisi. Ratu e peri naila tikau. Moi hou eiki whaafe kotoa. Tapu me Elder Halek. Moha takilotu. Wakalahi. Koe aho e kua tūtai. Kua tue mo mawawa e api ko Liahona. He kua kapa e rupe, kene to e riu mai o tu ula hono muni au tupua. Whawhita e whakoroa. E ana ua a sio mau loto tuani. Ke haere e tupou. Wisa e la waka. A hono kere eiki. Kua kai lao e a kou tutuku o Liahona. Pea muiaki mai mui kai ngā lotu i a perinisiata. Ke talaki e mau ofa ki he ena awhiwhio. Whawhita e atu wakalahi. Pe whatawanga ke lako i whia i pe motolonga e tāpua ki ai tamai he wani. Ki ene pani ka koe tui o atu Tonga. Lewa i malanga kau tau atu. Koe taltalia ke ena a whiwhio ai koloa ko inasia ai hau e kia ko tutuku ha elea he hau o i whanua ai kātoanga koeni pea koe maka maile ke kau whakataha i he ngai aho whawhiawhia o e owau hiri whakalauni o ene a whio koe tui o Tonga mo e tahine kuini Nanasipau'u koe
whakato ko os hono au whaki, ka e whahoko atu a e polokalama hono hoko. Ai a ko ha whaki mea ofa makehe eni a e Palestini o e koristu tuku se misisika. I'd like to thank Honorable Semisi Sika for the traditional opening of our celebration today. At this time, we would like to move on to a special presentation to their majesties. This presentation will be performed and done by the Honorable Semisi Sika and his family. Whainga maari e koe ni, o ko atu ia ki a Alawini Sika. Ke ne whakahoko atu. Ai mea ofa pea moe wala o e Palestini. As they're making their way to the podium from here, again, would like to invite you, our esteemed guests this afternoon. The invocation has been pronounced and the blessing of the food. You are welcome to enjoy as we prepare for the next part of the program. This is the second term of the Honorable Semisi Sika's presidency in the Liahona Saineha Alumni. And as we come to the close of this year's celebration, he would like to make a special tribute to their majesties. We'd like to thank all the alumni who are here from mea ofa whawafonga I honga ia ai Palestini o e kautako tutuku ko se misika ko e te mihono wene ne hoko ko e Palestini ki hea ko tutuku. Mai no pe foki ono no fo I e he ka wako tutuku ai ngai te ni ti pia o pe foki ki ko wakai ki toenga o e ngahi nofoanga ke tawha ki whakahihifo o ko o pe atua e ngahi teu koe ni e nau whai ke tartari a ke kau aahi ai hoe ki ako tutuko mei mori. Rupuaka ko rea toa whainga maari e ho pangai ke whakahako atu e ki whatongia koe ni o e whatongia e tangata e modua Palestini e kori sutuku Liahona Saineha e whakaha ake e fia I hono ha elea hena afi fiona ai aho whakakoloa koen kore atu motua buaka whainga maari e tama bilinisi e mea mai o whafofonga I atu e kori sutuku e ako anga maalunga Liahona ako anga maalunga Saineha hono whake atu e mea ofa e tuunga mātua e Palestini koi sutuku pe mei Hawaii hono whakamahu I ngai e kātoanga hiti whakalauni o e na awhiwhio ka hiri ia e whakahoko ata ki whakameit o hatau o lunga ia o e whaiwhatongia e motua Palestini koi sutuku e tau e ono ko ia kua mahiri atu mai bolo kalama ko ia e koi sutuku ke mea I be motua buak ko motua Palestini ko isu tuku uke yulu te fua ka fa more more ka ai ha lea moha ngā aue e kai hoa ta moho pangai he ahoni mahu whanga atuai
Koe motua ngā au e bēna e President ko Tuku'aho pe me Hawaii. Pa taha no ngahi tale ni di. Foaki ia. E tokoni. I hono pou pou. O whare o tu pou. Kata ko Tuku'aho pas mai. Tuione puloto koe mi hapai ka une nofo I Hawaii pe aku ilo fo matapulini ne ngahi ngau e whakamea ko ia mo e tātongtongi o ku ilo a whakia he kulawe e ngahi tau ko e kuhiri pe ko ne ngau e une whakahoko e ngahi ngau e ko ni whakamea ai au ku te ke whaaki a ko ia ko mea ofa o e aho ki he to their majesties is a scepter and staff which symbolizes the royal insignia of the ruling monarchy and shows a sense of divinity. The scepter and staff were both made from Hawaiian wood to indicate the close ties of Hawaii and Tonga in the education of the LDS youth. Both items are decorated with Tongan motif and pearls found in the deep ocean of the Pacific. Carved on the staff are the symbols of the Tongan seal to indicate our homage to King, God, and country. Both the scepter and staff were carved by Tuione Pulotu, who has been recognized twice with one of Hawaii's most prestigious awards. Recognized by the University of Hawaii as a Star of Shenia, and received a presidential citation at Brigham Young University, Hawaii. Brother Pulotu is an alumni of Liahona High School and returns home often to keep in touch with his roots. The following ta'olunga will be performed by Mr. Sika's family. Koe whiwhine ta'olunga eni o mai e Palestini o e hako tutuku ka koe sea o e komiti kakato. Ngia motua Palestini tutuku ki whena motua koe na ke whakameite. I lota tatau. Whahoko atu he taha e kau Kolisi Tuku'aho e kaanga maalunga Liahona mo Kolisi Saineha. Ka koe minista e kabineti. Honorable Eduardo Lavu a ki whakamatala no ki whakameite ai motua Palestini Kolisi Tuku'aho. Motua buanga. Kore beke u Kufangatu, mangofua, whakakakato, whatongia ko kouna motuani. Tap moe ne awhiwhio, tamakot powono, taine kuini. Peke taine prinsesi, peka prinis, unaka Tonga. Moe hawai ke whanua, peke ek paremia. Mo hoi ke kabineti, mo kau fafong whanarea. Peke Palestini e steiki, mo tak fitu ko fulu, mo alot, mo mutol ko tope kau ahi. Hawai ko Tuku'aho, taulonuku, ia kere o lawaka e ahon. Ki mua ke whakahoko atu, a whatongia ko kouna kia motuani. O kumawango e vera mawhana. Ke whakahoko, ai mau ofa, ki ngai hatu I tolu. Whawhawhunga I ate Presidenti. Presidenti lahi koe Kolisi Tuku'aho, Liahona Saineha, ko Honorable Semi Sika. Pepeheni anga whakahoko mea ofa. Ki mua pau whakahoko at ke whakahoko mea ofa. Te wai taha pe mo doa puaka. Puka tau whakawawawe ke whewhe.
Te whakahoko te mea o wha, pa tok tae whasi, pa whakahoko mea o wha. Koe mea o wha ia o tolu. Pea wha ke kamata whare mata pule. Koe ulaki mea o wha. Ai presteni, ai kono teki pa te tuk whakahoko pe. Kia tupou a me, koe a kuhui pare. Ia ki whini motua taulunga. Ka koe hui ke mou mea, ai fia. Moi veke. Aki motua presteni e tau e ne ono. E ne hoko koe presteni e Kristu tuku. He tau e ono malo. Neango, o tikai ke mau hano hoa. Tau e ne ono, mo tikai pe mau. Ka koe tui koe ose a honi e mau ai lewa. Koe family, unda veke. Koe ulaki mea o wha. Kia tama ko la waka. Ka koe tupo uono, koe tui o Tonga. Koe panga tamano. Pas mai hoi koe situku. He kai ke tau ngā ka kolof ka Tonga, ku ki lahe kolof ka Tonga. Koe me awha hono ua, ha tui hono ua. Koe tamaya ko ulka lala. Tupo toa, koe prinis kalauni. Panga tamano. Te pas mai koe situku. Koe atui hono tolu. Kau ki tuu ai, kau toki talanoa te hatui hono tolu. Koe hatui hono ua, ko prinis ulkalala. Ko tui Vava'u ia. Pea kuvela Vava'u. Tupo wono, ko wau e Kristu tuku. Liahona. Ko tau ene ni maono. Tau ene ono tolu. E tu e apia ko me taiwa ni maua. O ama ke tauni. Ko tau ene ono tolu. Ko Saineha. Na kamata taiwa fitu ono. Ko tau ene tolu hiwa. Kako ya honi. Umangoi veke mo fia. Koa wa Kristu tuku. Ke tunga taki e whanua. Kuna pure uluaki. Kuna pure ua. Kuna pure tolu. Kuna pure wha. Kuna pure nima. Kuna where pure. He tu goe ahoni. Koe ola ia. Ho mai moa. Motua puaka kau ki toki kolospe mua. Kau toki hoko at ke whika tolu. Ko manatu e vela mawhana ko situku. Liahona Saineha Alumni. Ke fola nima. Hui koe hau e whanua. Mei muri. New Zealand, Australia, Amerika, Hawaii. Pango. Unau hen. Ke katoa ngai ahon. Pako manatu ke vela mawhana. O whakahoko he preseni. Moane Kristu tuku ko manatu. Ke taim na lak tu tai o lo waha. I Vava'u. Hopoki a koe o lo waha. Ulaki fua o lo waha ia. Pena haere ngā tupou wha mo kuini hawra mataho. Ko polisi e taim kane polisi pe hiwa I Vava'u. Pena reo pe kau polisi ai wafu ke wahu ki ai kakai. Ko tu tapu koe o lo waha. Kato mai kakai toko tahamano tupu o Vava'u. Puke polisi, no he tawhaki. Heka ki nau tolu he olo waha. Pea ku toki se elu e olo waha ke tawhakoe e ngoto. Ku peaka mataho. Maafu, kako maafu ne ko wana I Vava'u. Ko hono te hina peko e sau na whamau polisi. Maafu, ko let ke kakai ke hopo, he ngoto e waka. Whakaukawa maafu ka ui ati heka ke hopo hatahai me Vava'u. He nau vela maafana ko nau tui. Pea maafu ia. Vava'u, le atu he fuspika. Vava'u mo whanonga mai. Vava'u katoa. Whala mai e tui. Vava'u katope, tahi. Mahiki katoa e kakai. Tahi tete, fefide mo tangata katoa I waf.
Maadu akalewa fuwaka. Tupo wono, na mau whakaukau ke mau pehe ahoni e mau veke. Ai veke e preseni. O hange koe vela, mawhana, kainga, o lukalala. Ko hatui ona tolu, me awa ona tolu a ek preseni. Me konsutuku, me family. Ke tamasi. Ko pirinisi, tau whahau, manumatango, ko pangata mano, pas mai ki ai. Moi ofa, ke ki tamasi. Ko hatu ia hono valu ia Tonga. Tu bau ono, tu bau fitu kalala, tu bau valu. Ke tau whahau manumatango. Pas mai dia hana ko tope mo Saineha. Pasi ke ai ke ongo mo pasi. Kau kai ke mari ho mo wifi, pasi ma ke mari, te pasi. Og mahino ka tia we fufi mau. Ke ai tau ta fak fa teknikare ke sai. Ka tau fi he ka hau. Yene pe. Moto paka. Ko kore edi. Pesen ho vai. Mankam loto. Fatek kato ko matapure kato ko na kato hokat. Katau ngari kato nga. Ko tau kato nga. Ai frealo, ke osi. Ai mo matapure katau to kamata. Fatek teki. Ai pega na tak tahafe. Ke mahino ka kato nga. Ko fu kolisi ko ni, ngo fu kolisi ko ne ua ko ni. Ko ngo fu pitai kolisi. Pero lau kakai ku iro he malai ke ho mamani. Malai ako, malai lotu, malai katoa. Fatek teki ka tau to hoko atu. O te mo whakawawā me tolu, ko re topen pa toi whaile taha pa tau osi. Ka fia ko iko ngāwe lahi ko whai he paisteni. Tau e ono koe ni. Malanga ngā ko sutuku he tapa ke ho mamani. Toko ni e ako lolotonga. Whanau hono whakakoi. Toko ni e masiwa. Mo tue, mo ria gina. Koe palo pare mape ko koret. Mo tokanga ki he lotu. Pea mo tokanga au pito ki ai. Tamea, mau, ta. Pako koret. Koe talunga koe ni. Koe talunga pe ia presteni. Pea mo e kau Saineha katoa. Liahona mo ki tari pe mo to anai. Ke mo to ngā unuma anai. Ka mau ki kamata. Taf malae. Pea tau toki hoko atu. Ta. Vava'u ko tope, loto. Tamai ke wakatata o fipe. Katuku ke tore motosiale. Ke fungate ke sisi maile. Koho kute unga ke whakatete. E haua mea kotari kue. O mamata kai hako e pere.
koe uraki whaiwa whakame i te ia koe mawhana atu. Pe ao pe ato ai toonga o e mawhana i anga o e whakame i te kua whai whiwhine tau olunga. Pea kahiri koe ni te tau hoko atu ki he tau polokalama. Kahiri ki whahoha a te ukore ange ki he DJ ke ne tae ha whasi e taha kai teu e whanau ako ki he polokalama hono hoko. We'd like to thank the President, Honorable Samisi Sika, and his generous gift giving today, as well as the performance of the Tau Olunga and everyone else who joined on stage. We will ask the DJ to play a song to allow our students to move into position, after which we will continue with the entertainment for this afternoon. Liahona Middle School, Liahona High School, mo teuteu, Tuku'aho. Hoko atu kia e whiawhia ai ako tutuku kai taim tatau pe ko teu mai e whanau ako lotoloto Liahona a maki ke nau taf malae ngai whaiwa ko ia me e whanau ako ko e whakame ite ke hau o e whanua ko na ha elea o a whio i he hoa hoata o e ahoni. E whakakakato me haue ki ako tutuku mo ngai whaiwa ma whana pe ka oko ia ia wakai ko hi ko e ako loto Liahona mo na ma ulu na e ia foki ai fia ko hi ko e tunga ko ni o e whakatala noa pe mo e whanau wako tutuku aia oko kore ako i he ako loto Liahona teu mai ko i loto malae ko Havalin se kona o biai foki ai matapure lahi ke whanau tangata ai ko e President for Boys ko pohahau lau mape ai oko ia ne whakamo ke hoko ko hatuketa i e kahao ki he whanau whiwhine ko Keili Vahai ai ko e matapure lahi ke whanau whiwhine Keili Vahai pea o ke ai foki ai maa whanau e matua tau whanau o ai whaiteunga ai whanau o pe atu me sisi lo si fungani ake ai kakala hoko atu mo ngahi tawala i whiwhine Tonga i he lima mea a oko o mai. Iai foki ai ngai polokalama ako teu iai ai whanau i mo ui lo tolu i he whenga whakata mai kai o maa foki e whakatau ke i o e mo ui pea o maa foki e tawhaki ko e ni o e mo ui whakalau maari e. Whafo whapito e teu ai whanau ako, ai au mahino ai toe toko lahi ange ai kāinga Tonga, tatau pe i he haueki ako tutuku. Ai oko mahino pe foki, ahono no fo i koeni o e ngahi teu ko whai he haueki ako tutuku i Tongatapu ni. Ma teu au pito ke tautali lau i awhi koeni ki he ako anga Liahona loto mala e koe ni fo i manafa lahi au pito whafuafua ka fo i te au eua ai o whai ai fia ka koe taho e kau whine mui kau ki he o wau whawhiawhia o e ahoni whakauko whatongia hanga tonu ai televisione Tonga hili e nau whakapapa no fo i mai lewa e whanau wako loto Liahona ai loto mala e mau mono kau tānafa ai ko i he toko nima mai no pe foki e whai ai teu me he kau tānafa koe ni koe hi koe mawhana ma ke hoi aho. Te tau hoko atu ki ngai whame ite ai whawako ki he polokalama o e aho ni. Our first entertainment is a ma'ulu performed by the Liahona Middle School students. During the dedication of the Liahona College, now known as Liahona High School, in 1953, Her late Majesty Queen Tupou III was also present. Within the same year of the school's dedication, Queen Elizabeth visited Tonga
and the beloved Queen Salote. We attribute our opening number to her well-known composition known as Nepituno, composed for that occasion. Nepituno, fai hao malelenga, ko whanongo he talamahea, tāne kolosi e kueta, ai hao tuu whakalewelewa. Hark, O Neptune, the wind brings word of a very important visitor to Liahona. Indeed, today, we greet their majesties, their highnesses, and all our wonderful foreign delegates and friends of Liahona and Saineha. We are happy also to present the Temata Band, Koe Ma'imoani Alavaka, Ai Temata, Tenau Tokoni Kie Faiva at Liahona Middle School. Faiva.
Liahona Middle School. Taha. Ua. Tolu. Fa. Fa. Talofa from the islands of Samoa as we bring the Liahona High School students performing for you a Polynesian medley, Samoa, Tahiti, Fiji, and Hawaii. The mysterious island of Tahiti. Yaurana te tama ma'ohi.
from our brothers and sisters of Vanua Levu, Viti Levu, ni Sambula Vinaka. Kadi mai vale andi buan romo rangone alewon. No mai modo miri alangi langi ni ruda, miri lele miri alangi langi ni ruda, miri lele miri alangi langi ni ruda, miri miri. Look at out! Look at out! Marie. And that was all of our ofa to our friends from Fiji. Aloha from the islands of Hawaii, where its majestic mountains prolong its legacy of tradition. Here in Tonga, we may not have such mountains, but our mountains lie within our hearts. Mauna leo to all our friends from overseas. Kohu
Ta. What? Don't. As we leave the beautiful islands of Hawaii, we bring you to our northernmost group of islands, the Niuas, where our president is from. The students from Pakilao Middle School are anxious to share with you their heritage of how they protect their families, their home, and their lands. Presenting Taufraniwa from Pakilao Middle School. Ko e tahaya o e ngahi whaiwa ko ia o ku whawhakau e kainga ko e me whunga wailahi ko e tau whakaniwa ai a ko e whaiwani e me iofu pe i he kainga ma soke ko e whaiwani whako e hau me uwea i ono aho ka kone ki tau mai e ni e he kainga ni wa whoko.
And that was how they do the war in Niua. No wonder they're out there in the northernmost part of the kingdom. At this time, we'd like to bring in our students, both alumni and current. When the school began in 1953, they were filled with missionaries who came to Tonga to teach. And this is part of the heritage that they taught us, were the waltzes and the swings, presenting the waltz. Ko le atu ke kau whai wa whakaosi ko me hahake ke mō kāta ki hake ki he wheitu whakatonga. A new day has come. A new day has come. I was waiting for so long for a miracle to come. When the school was still in its infancy, this is part of what we were taught. Dances and folk dances from abroad. We'd like to share that spirit with all of you this afternoon. I knew I'd make it. Try to remember the kind of September when life was slow and
kamata anga foki o apia konia ko malunga Liahona I tahiwa ni maua angi ko ia ko whamatala ko mai e kau misnare ko ia sesa sisu kalai se kau mane oni ngai ahu ki muni me Amerika pa na umai ai ngai wolos ko ni wa ko ia I he tautupu ko ia o siasi pe ke pefo ke kamata ko ia o apia koni As part of this celebration, we also of Saineha High School. E wakalahi ko e tūnga whine mātu a moe mātu a eni, pia me he lolo halai walu. Ne nau whanongo pe I he longolongo kātoanga a tonga eiki. I kai toi lau hamea, ka nau kakau mai ke nau wau mai I he ahoni. O fia ai pule ako kai uma ai whanau ako koe ni me Saineha, ke whahoko ata whihi, hawhaka me ite, pia me he lolo halai walu. Ke whakailonga I aki, ai me aheni ai tui Vava'u. Saineha High School students will perform for you a couple's dance, followed by a Tongan tau'olunga, ta tui Vava'u. We'd like to dedicate this to all the Saineha alumni and those of you who have come far and wide from Vava'u. Keep it
fukatoma, e kua te omona ai kalano, a hono ki ua ke omoha, a mo ke ilo he te, e na whamama, ko e malolo e no e tailora tō. Whawhata i kau whohe loloa, whamau e whohe, e whukatonga, e kua te omona ai tāhano, hono ki ua ke omoha, a mua ke hilo e te, e na whamama, ko e nololo e o e tailora tō. Whautasi e whamao apia, mo e lei rua o aporima, ko e peki paki e taki saute, uo he uta e taua ki foe, e ho pitu e, mo e kaua e tonga pine ha atu i sapa. Pango e tua siwe malu, turitaki e taumua e lau, aku kakalani te whoki mo au, kuia apai a matuki mamamu e Vava'u, mona tahi e tohi mana, tuki aula moreka ke whakatalu talu. Kei tope ae whanakena, pia holomo e ao mohu mea, i e aho e mohu whohea, moho to kakala kua tau e mahi kakana e, o e pia ue lau, presi whoeanga e oi tui Vava'u. Kei tope ae whanakena, pia holomo e ao mohu mea, i e aho e mohu whohea, moho to kakala kua tau le mahi kakana e, o e pia ue lau, presi whoeanga e oi tui Vava'u. Pango e koe siwi walu, turitaki e taumua e lau, aku kakalani te whoki mo au, tui haapai a matuki Vava'u e Vava'u, kona tahi e tohi mana, tuki aura moreka e whakatalu talu. Vai, vai! Ke ute tenu, e tana, iyo, hepta, langa iyo, Malo Vava'u Saineha Homo kau mai ke tau polo kalama. We'd like to invite our next items on stage, and we'd like to remind all band members to please come to where the DJ is. Kolat ke kau whaiwa whakaosir ahoni pa miha hake ke mō kātaki whakawhitu whakatonga. O atai pē whamanatu o kulotonga lele laivi he TV e tau polo kalama. Pea mo e le tio. Kolat ke kau whapale ki whakamau whakapantolo pētok o mai anai. Our next item this afternoon is a hula from the islands of Hawaii. We would like to feature one of our pioneers from Liahona High School, Mrs. Kalo Mataele Sukap, who are accompanied by alumni and students of Liahona, performing for you Puaki'ele, or My Special Flower. Aloha!
That is the greeting from the islands of Hawaii. The number they'll be performing talks about the beautiful gardenia, which is found throughout all the islands of the South Pacific. Its sweet fragrance fills the air, and this afternoon we are privileged to have that fragrance with us in our midst. Aloha, pua ki'ele. Special performance is called the Queen's Jubilee in honor of the presence of their Majesties King Tuku'aho VI
and Queen Nanasipau'u. Kalomataele is a renowned performer in Hawaii. She is a pioneer in Polynesian entertainment, especially in Waikiki. She also was a board member of the Polynesian Cultural Center. She's one of the early pioneers of the Liahona Saineha Alumni. All the way from the beaches of Waikiki, Laie, and from the islands of Hawaii, we bid you aloha. Girls, please rise. Remain standing. And with all our hearts, we bid you, mahalo nui loa. Isa, motua puaka, whakamore more. Kua hehengi ai pe poko I matai whine motu ani I e hopo hake ai la a I loto Liahona. Whamalo atu, ho ke I tali lelei. Ai whanau mo e whakahoi fua o whai I he hoata ni. Another tradition and legacy that was left at this school was the swing. During this era, when the various foreign countries recalled our American teachers, the school continued to thrive and continue to hold on to those lessons that were taught. At this time, we'd like to share part of that with you, presenting students from middle schools and high schools performing the swing. Koe taimini foki teu mai ai whaiwa koe ni whanawa ko lolo Tonga hili ai whakari ari koe hula pea mea kinau tolo ai kawako tutuku tataki mai e kalo mataile. Ok foki pea moe whaiwa koe lakalaka mi he wahenga koris tutuko o e wahe hahake I Tongatapuni pea e to kakato ai ngai whaiwa whakame ite ke hau o e whanua mo e hau e ki whakawhi o e hoatani. None other than some of our faculty and staff here at the high school. Benny Tonga, who has developed his talents from day one in Polynesian dancing and also folk dancing. This afternoon, we are honored that you are willing to share with us this special moment. And we hope that we have not fallen short on your expectations. The swing.
And that's how they do it in the swing. Our next item comes from the students. Liahona hakomalunga Liahona ia katoanga a koe ni koe swing ka ko te mai ke faiva koe laka ke ta toka ki ai ngahi whakame ite katoanga ia aho ni fitu o siulai wana tani ma ai aho o ia koanga maalunga Liahona Saineha. One of such masterpieces was that of Hiva o Aho Eitu, in honor of the reigning king, His Majesty, King Tuku'aho VI, who was christened as His Royal Highness, Prince Aho Eitu Unuaki o Tonga. This was to be one of her last compositions that was completed by the Queen Mother, Her Majesty, Queen Halaivalu Mata'aho. The students of Havelu Middle School will perform a Faiva Tui Fio to Hiva o Aho Eitu, also known as Tavake. We are happy to be accompanied by the renowned group from Lomaiviti, Maimoa o Lavaka, Koitemata. Aia koe whaiva tui whio koe ni, mai no pe whoki I he tātuku o e ngai whaiva, koe ako tutuku me vai hahake.
tai maria ai pule ako ako lolo tonga whatawhehi whiwhita kai uma afoki ai mata pule lahi whanau tangata isleri whihoko mata pule lahi e whanau whiwhine e kolis lolo tonga ko Catherine o mai ko e tahi o whanau wako e ako malunga Liahona mei fisi. Vava'u Middle School is one of our largest middle schools in Tonga. And today all students are here to celebrate their majesties and the rest of our gracious friends. Ako loto havelu ai o ke ano kau whai ako mo e pure ako ko lavini a tau whalele mo e whana wako whiwhine mo e whana wako tangata mai no ke whoki ko e waaini o ako loto toko lahi au pito pea o ko ia e whanau e whenga whakaata mai pea ko ene kakato ko ia hoko atai pe e nau whenga e ako maa onunga ki Liahona ko e whainasi e ko e ngahi paanga ko e ofaia ko e tuku ngai o e whiawhia o e aho e wale i a tama pea mo e katoa ngani Uno! Whanau! Tatau! Wasi ai malu e mana
Taha. Hua. Talu. Ko e whaiwa tui whioia e nau whaiwa i mai ai hiwa o au e tu ai a koe tawa ke whanawa ko ia me ako loto loto ai siasi i havel loto. Ko e mawawai pia mo e tue ko e whongai o e kātoanga o ko whakahoko pe i ngai turiki taktaha ka o ko whai pe i hana whonga o ko whakahiki pia mo e whakangei tohi ko e mahino ka kei a whio e ni ai hau o e whanua ai tui o e otu Tonga ai tama ko tuko wano kai mawho ke o tahino kuini Nanasipau'u. Ko e tai mini whoki ko e whipore polei ai au whakahoko pe ia me te knau toru ai hau iki a ko tutuku ko e whakamawhana whoki ko e hui ko e tui whio ka wako tutuku me i mulina me ngai whanua muri ko e lau i tau ai mawai ka o ku whai ai manatu ofa pea ko e ahoni o nau whakatahata hai mo i ka wako tutuku i tongani. Tūlaki mai ai kau whaiwa me he ako tutuku o e wahe hahaki. Ai au mai no pe foki a lano e ako anga pea mohono whai teunga aki e he kāinga Tonga ko nau lava mai me i muli. New Zealand, Australia kai o maa foki a Hawaii pea pihe foki i Amerika lahi. Hei kai kakato e tau e langi kai oua kua whaiwa e laka laka. Pea koe tau whaiwa tā punia o e ahoni. Teu mai ai whaiwa whakaosi ai a koe laka mai eni me he tawhaki whakatonga ai a o ko whanonga mai ke a whioanga ke loto malae ke whakahoko ai a whaiwa whakamei te whakaosi. Teu lahi ko whakahoko me he mātua tau whanau o e ngahi ako anga ai siasi ka koe kupu o e ako maalunga Liahona. Wa upe ki ono tātu ko koe ni koe hau e ki ako tutuku me he wahe hahake. Aia o ko iai ai whiawhia e ngahi teunga whaiwa pea whungani aki ko e nau whiawhia pea mo e nau whawhetai ko e kātuanga koe ni o ko whakahistoria ko e hā elea e ena a whiwhio. Ko e a whioanga ke whai ki ai ai whaiwa whakame i te. Teu koe ni whakahoko me he hau e ki ako tutuku o e wahe hahake. Taim ta tau pe koe kau whaiwa i e loto malae koe ongo ta whaaki ki hahake mo i hifo o ko i ai pe hono ngahi. Nau o e whakawhiawhia ai o ko taktaha pe te niti mo e otu laine o i ngai te pile pe mohono whonga i ai pe mo e kau tuwhaki paanga. Ko e whakapale pe o whakahoko e ngai tēniti ka i e taim ta tau hanganaki ke whaiwa whakaosi. Ko e whangengei whakahoko e ni i he laka laka. E pale mi au Tonga ai o maafo ki ai kakai ko uhi ko e wahenga. Kau whaiwa ko e ni ai ako tutuku wahe hahake. Ai au ko iai ai mahino ke to onga koe ni o i ngai whaiwa.
This is a special lakalaka known as the Nisi from Tuku'aho. It attempts to draw the triangle of the beautiful Nisi. It was a traditional dance that was requested by Her late Majesty Queen Tuku'aho III, who went in Tonga. And it is performed traditionally by the people of Vava'u, or the eastern district of Tongatapu.
laka ai kolisi tuko ya wahahake ai na e wahenga ai a lavinia veiongo la tuni wa ahome e laka ko ni ko e fai vai ko nusi ai ko e faweni a ne na toni riu la ko ni ko e kainga ko ya nuku nei kolonga ai ko nuku foki ko tahaya o e hoik no pere ne afio ka ko e hala tu hi fo i he tala fonua pe ko fa apa ai kainga ko ya nuku pe ko nau lava ia ai nau famite pe ko nau tau pe ki lalo o frangongo ki faz osko e programa e ahon Liahona Saineha Ahono ha ere ai he tamatui ko e hauta e riua e o Tonga kingi si aus tu bowono ia beheki he taine kuini Nanasipau'u o whakakoloa e ki kātoanga koe ni whamore atu motoa poaka ka wiai ha to'o whatongia
E tae tau mo e nau ho pangai. Fulahi pe ku fia mo e ku mawhana. I he whakakoloa kua whai. Te ria na kua tae tokanga. O paki halo te rie. Tukumua ke utatau atu. Ko e ngata anga e o e whakahoi fua. Mo e whakameite. Aho ka inga. I he aho whakahistoria mo e aho whakakoloa koe ni. Ke iopea e ku ofa. Mo e ku whakaamu. Ke o mai e la a ke whakahoko aki hoku whatongi a. Ke whakahangatu. A e ku ofa mo e ku fia. I he haerea e he tamaa ka o mai ku ini. A hona api. Ia mhona api ako. O kou tatau mo e tua ofa e ki atu. Malo. Sia so si sukalai se kau manu rea ki mui. Peke Palestini. O kolis tutuku. Malo e tō whatongia. Malo e tō whatongia poto. Meite. Ana awhiwhio. Palestini. Ke tō whatongia whai. Kai ke uofo ai. Tau mua ia sasmoni. Tau pōpō pa tau tokoni ke au e ponua. Ko ia whakamaro. Whai at. E tō whatongi a poto. Kai aha mea hama e ahoni. Kai aha mea puri. Whakamofa tō whatongi a kotoape. Na fio pe na fio. Faro mo yo po. Meite. Ana fio do pa tong yak fai. Ko yak fa malo. Fayat ki motor. Ko su tugu. Malo e o patui. Ilo pe ko mo mai pe fetu ke o maman. Ke fa ko mo wa. Mo ka to nga. Ke ta fa be be pa ta. Ai ba ka launi. O na api fio. Ba kula ba ya. Ka ka fo ke atu. Fatau ke tu ke langi. Fa la la hi mo to wa. O to ai ba kula. Atma poto. Atma ata mai ofa. Whakakata mai ko mo whatongia me mulina. Malo ato koni mai mātonga. Kai a mea mau he whonuan. Ko ofa ape. Ka homo to koni me muli. Maulame maari ai. Ai usiasi. Mo whonua. Pege ka kai tonga foki. Ko e malo. Pai atu e pefini. Malo o vatu. Ko matua puaka mo e tari o e whakamalo. Amna foki ki helo tutuku ko Palestini nai kano pale tua. O ge a fio me ho fio nga ma nuni. Ke tapu ha ho huafa. Ke hoko maha pure. Ke whahawhinanga loi mamani hanga ko yo whahelangi. Ga fio mai mau whataha. Ai whanau. Ka mau fia mo hakang lang tau. Ko hiko na fio gune hen. Ngono whare ki ting mau tolu. Ke whakoloa ia aki. Ai katoanga o Tuku'aho Saineha Alumni. Ko ia ku mau fia mo whakamalo e ahoni. Kua ke tape kina ai ahoni
ke whakahoko ai a ngahi polokalama ko toa ko whai. O mau o ngō i ho mau lau maari e mau whakawhetai mo whakamalo. Ko hapure anga whakawhoofa ko tāpua kina. Me he whare o tui o au ke teki mau tolu. Ke mau tauhi mo mui ke ngai tataki o whai me he awhiana. O kumaro tua ke tāpua kina ange. A ki nau tolu koe kau taki he pure angani. Ka maa ki nau tolu ko tāpe ko nau whuatutu ai polokalama e ahoni. Ko mau mawai hawhia whia whataha i he ahoni. Ka maa he wani o kumau whakamalo. Ko hiko lau maari e ke neno fo ia i a teki mau tolu. Ka lava ke whakahinohino i mau tolu o ka mau ka maa tuku. He ahoni ke tāpa ki nānge ki mau tolu mo mau ngai whamiri taktaha. Ka mahe wani ko mau lotu ia. Mo mau huu ke he awhiona. I e hua whaho albe taha ko sisu kalaisi e meni. Ko e whasi whawhanua ia o ka katoa ai polokalama katoa ngai o e whiawhia mo e whawhetai ai ako anga tutuku ako maalunga Liahona mo e Saineha ai au whakahoko whokia e ako anga Liahona i e ahoni pea o ke ai whiawhia mo e whawhetai ko e ha elea e ena a whiwhio ai tu i o Tonga ai tama ko Tuku'aho kai maafo ke tahine kuini o Tonga kuini Nanasipau'u ko e Palestini o yako tutuku pea mo e whewholofolai mo e tama tu i o Tonga kai maafo ke tahine kuini o Tonga o maafo ki ai ekminista e pot ngau e ngai ngau e lalahi ai kuleanga mo e takmamata whalau e bewa ono po e toa te lavu kai a ko e pe wholofolai koe ni e hili ai hiki o e tau mawha pea mo e whakalangi koe o wawia katoa ngai o e ako anga Liahona Saineha e hoi ki ako tutuku koe vai whanua Vava'u kai maafua ke vai whanua Tongatapu koe hoi ki ako tutuku na nau kau mai i mei tua pure anga kana nau ihe ako anga Liahona mo Saineha ko ena a whiwhio ai tu i o Tonga mo e tahine kuini o Tonga na ha ele atu li waki me he ako anga Liahona i he viringia ai whakatui pea mo e whiwhia ai ako tutuku ko e koloa e ko to me hau e whanua i he na whinangalo lelei ha elea ai katoa ngā whawhiwhia o e a koeni ko e hau ki ako tutuku e me he polisi me ako maalunga Liahona kai umaafoki a Saineha no foi koia ai ngahi te niti ko teu i tatau pe e whanau tupu iki kai umaafoki whanau wako lolotonga pe a moe tau tupu kai umai e ako tutuku ai na nau i he ako anga i he ngahi tau koa maliwa tu ha ele a ena a whiwhio o pukei whaiva pe ki he whiawhia ai ako tutuku mo e me mi pao e siasio sisu klai so e kau maonio ni ngai aho ki muini e ha elea e ena a whiwhio a hona tofia ai a o ki ai ai
ngako maalunga Liahona. Eki pale mia o Tonga kai o mafua kai hau eki mei fisi mo ke nau tolu e kauta ki me ngai whanua me tua pule anga kai o mafua ki ai whale o i tui taine princesi Angelica Lato fui peka Tuku'aho kai o mafua ki a Pilinisi ata pea o mafua ki a Pilinisi tau whaahau manu mataongo mo e tahine ko eki ko e tamai ko Pilinisi tau whaahau manu mataongo kai o mafua ki a tahine ko eiki lupe pau o tuita taione ai a ko e hoe ki whakalanglang o e katoa ngai a koe ni pea o ko fia ai ka inga Tonga whalau ki oa i he whatongia na ane whakahoko ko e lea whakamalo hili a he o wau o e a koe aho whakakolo ai ni pea kutu ia i he manatu o tohitongi mo historia o e ako tutuko ko vi ko e katoa ngai a koe ni tairi princesi la tu fui peka Tuku'aho ne me ato me he mea anga hili a he o wau o e a koe ni pea ke whakamalo lo tonga ia ke tonga hono kotoa pe he tau kau whakataha pea amanaki pe i ngai polkalama te mau whakamafola ngatonu atu e television e tonga mo le te o tonga o hange koe a koe military tātu ai kau tau e ne awhio i he fiafi o e ahoni kau kai whakamalo lo tonga ia i ho mau mea mai me he whakahoko whatongia me Liahona Pasemata vita o Nisila pe foki ki a Sione i Lokawa Tupou o sai skin MC ane mani kai o mafo ki a te flani e vo te fa mo kioa ko rakmata moala malo opito ho mo mea mai ka mo mea